lo up and down simenzayo yayibo yandika le hip hop le umuntu hip hop naye mos jonga mandibethe track yakho ndandibawela 5 verses mate ayithatha 7 minutes. I'm telling you, in the way MCing has to do with the expression. So when he said he's gonna do that, I was like, okay, then let it be, because that's how he felt. So what is not hip hop is you doing what you are not really you. Yeah, okay. Whereby you have to behave and act. He wrote a poem for a lady he liked that we knew. The Unonsund was written by Utangani, Abandu Unonsund, but that was a story he created. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa ilento usikuphathela kuhle kodwa ngena. ATP masikwamkele buthi kunjani namhlanje? Manibulele mkhuluwa ngale opportunity uba lapha, otherwise nisemandleni kunjani? Hayi kuhle mntakwethu. Buthi namhlanje bekufanele ba imini enkulu yakho namhlanje siveze wena wedwa, kodwa uya waqonda ba makhendikazi indedwa. Usuka kude kakhulu. Khabacacisele kuqala yintoni ekubekayo apha eWestern Cape, uzokwenza ntoni? And then ke ngoku usintroducele lo muntu uze naye singamaziyo namhlanje. Okay. Anikwazi ukuthi ndiyazi introduce ningazichazanga. Uyabona ndiqhubekeke. Manje iqale pha igama nguAthaba. Ndingwakwavumthi. Ngokhwalo nguncuthu ngumlanjana ngosobese lo. Yinkuma ikhaya lisecumakala iEastern Cape kwindawo ekuthiwa kuseStatarem, Mlungisi location 4930. Yabo. Ndilapha eKapa namhlanje. Sinetho. Andihambi ndedwa. Ndihamba noTsivi Elohim, the principal ngowasebhayi, kodwa kuzawuzazisa naye. Tsivi Elo kunjani bhuti? Siphilile bhuti man, ngosakhondlo nisemandleni na? Hayi kuhle bhuti. Make sithi uzazise man ke sikwazi because kwayigama andiyazi. Mhlambe uzawutsho xa uzazisa mhlambe usichazele ba mhlambe eligama lithi Tsivi Elo lona uze nalo njani na ngose bhuti man ndisibulisele man nami. Igama nguTsivi El or Tsivi Elohim, the principal, ndingwasebhayi eGqeberha, which is born and raised eBhayi. Elasekhaya nguZuko, uyabo. Then uTsivi El is a biblical Hebrew name, uyabo, due to into hip hop. In the journey of knowledge of self, I was someone who's into discovering and learning information about us, because there's an element in hip hop that enabled me to be like, okay, hip knowledge of self element, hip hop is strict. There's more about this. So within me having to learn those things, I found, okay, there's a Hebrew alignment within lineage as an individual. So uzuko, meaning Tsivi El, uzuko kathixo. So okay. Tsivi Elohim. So when you say Tsivi Elohim in Hebrew, yabo, uti Tsivi Elohim, uzuko kathixo enyangweni. Okay. Elohim means God, if you remember, in biblical language. This is what's about Daniel, Ezekiel, Samuel. So not Tsivi El. Okay, so I can say, yeah, within the journey, because if you know, Ubu is not an identity; it's a journey process. Because the word, even the term Ubu meaning Hebrew, meaning the one who crosses over. Moses had to cross over from Egypt to Canaan. Abraham had to cross over from Canaan. So these are people who were in the journey of self-discovery. So I'm limiting unless they're limiting themselves.
Okay. I don't wanna, this is another Ndiyabona. yes. So spirituality is a journey. Yabo? Yeah. So mhlambe kanye njengoba sokuthatha apha ebuHebhereni. okay. Mhlambe ungawhlukanisa amarasta namahebhere because amaxesha amaninzi abantu bebesithi I know bohlukile zinto ezihlukileyo ezi. Okay. Ngathi ucacisela uthini mhlawumbe into ongayaziyo. It goes back lana bendikhetha ndathi especially in biblical concept, if you create identity, meaning a religious identity pertaining that. Okay. Because Ubu Rasta is that brothers they themselves call themselves. It's not a universal concept. Yabo? So Buepere is a universal concept. Anyone who's transforming from a certain state of darkness towards the light. Okay. The more you enlightened as an individual, you could remember that Abraham moved from this to cross. Okay. Moses why say Egypt, wakhutshwe Egypt, waye Canaan. Yabo? So it's a journey from dark state to an enlightened state of mind. So he journey. So Ubu Rasta, there was a brother Rastafari that of each people identified themselves with him. Okay. It was not a journey whereby you have to spiritually discover yourself and all of those things. So it's a different paradigm and a direction. Jesus was a Hebrew. He was a person who was discovering himself. He had 12 disciples, people who were discovering themselves. They were not worshiping him. Mm-hmm. He didn't write the Bible with Jesus. It's another concept. He was aligning people with the journey. Wow. It will be a long day. No. Thank you for that. Yeah. So I had to touch those things so that we got basic, even understand it because I mentioned these. Yes, because people who have been asking me, why ubane zibiza ihebhere kodwa ingathi akawenzi akakenzi ngahlobo kodwa une dreads. Absolutely, that's why akano rasta lo mntu ne dreadlocks because I know lili hebhere. So now we understand now. Thank you so much for that info. Iyasinqeda kakhulu and anginceda nabanye abantu. Back to ku ATP Vumiti buti khawungene uthi qaba mhlambe usichazele ba what inspired you uyabo ukuthi uqale lemculo uqalayo and mhlambe ngobani onoba ungakhankanya bebembalwa mhlambe ukhofu kuwe uba mhlambe mina ndandijonge apha ndandifuna nami ukwenza into efana ngolihlobo. Yabona mkhuluwa, it goes back ikulando yoba xa uphuma kuloo ndawo musuba inspired zinto ozibonayo, social issues. Masithi umzekelo bandiphume etown andinotigqinge concepts zoba okay sure i-struggle kwathini yabo, so ndiphume eKasi yabo kwamlungisa location. So phaya uqala kwam nento le rap ba interested kuyo, ndandibaselwa kakhulu zinhloko zenyoka yebo. Okay. umboza masuhlala pha kuma erini so hlule isistrato mina naye umboza lo inhloko zenyoka. Ndimamela uZwikantu apha eCape Town yabo, Sigqibo noZanzolo. It's one of abantu abandikhuthazayo, Ophizo yabo, Ophizo ba all over ke kwaye artists ezibig ngoku ezizi OGs yabo zikhule ngophizo yebo. So ndiphuma kula era yobaseleka ngophizo ni rap tracks zabo yabo, omboza yabo. So ndizilinganisa zawe zasesigela afumaniseke ba ingoma yomuntu ibethu uyoyivala yabo. So amajita aqonda manifundini pusha the way yebo. So iqalele pha yonke lanto and ke ngoku afumaniseke ba iarea enikuyo yabo iCumakala, edolophana encinci moseCumakala, amaphara intontoni indawo ezijongeleke nje phansi. So nami ke ngoku ndalandela kulomculo bandibethe into ezawukhuthaza yabo, amajita nawo omelele because nami ndikhulele kule way ndimamela lamculo ba nalomelele yayibo. So isukele apho zizinto ezibangele nda inspired ndangena kule nto le rap yayibo. That's beautiful. Loya mhlawumbe ikhona into ofuna ukuyiqonda kancinci Thoko. Uza nabo kakuhle wena Hotman yami andifuna ukukhupha endleleni, like mina ndi curious manje ilano zi distance yenu from I location yakho to I location kaBhoti nizodibana njani ndiqonda okay no masesipanisana no Soweto No Prince ni okay jonga mkhuluwa mandibeke ngolhlobo. Mna
akhange ndizibhokse kwi-art yam mos ndiyilayithe encinci yabo singayibeka njalo uba ndingokugqibela kwisini yabo siyibeke ngolo hlobo. Azange ndizibhokse mna kwaba ndipha eCumakala azange ndizibone ndizawuphelela phaa yabo kufumaniseka uba ndiphelela ndicula ispikeni ekonini. Okay. So yonke le nto iqale eKing Williamstown eQonce, ndaqala ii-tours phaa ndasuka from eCumakala ndikhwele ndiye eKing. Sasigele laa xesha yabo ukuze ndigcwalise nemali ndiyodlala amadayi siyabo izawuyi ndidlala ospini ziiway zam ke ziwe bendigida ngazo. Okay. Ndasuka eKing ndathi Mundi ndathi Bhayi ndiyifeni ke laa xesha yabo oPrince bendibamamela ziba ndisitsho uba bendimamela umculo wamajita ozanzolo from mos yena ukwigroup kwakuthiwa yikhululekani. Okay. Yabo way back yabo so nandibamamela la rap yaseBhayi yabo. So ndiyifeni yakhe ndimfollowa koFacebook umkhuluwa ke ehoya ne-inbox yabo. At that day ndathi ndimkhuluwa ndiyirepha man nam phaa ngo-2014 2015 yabo ndiyirepha man nam umkhuluwa athi okay asawuze sidibane. So siye saqhelana nomkhuluwa singekadibani. Okay. Yabo waphela naye efollowa mna ndingumrepha yabo. So sathi sidibana ke ngoku yabe sesiqhelene yabo sayi-brotherhood yabo. Oko ndandiyibambe naye umkhuluwa and apho ndiyakhona ndihamba naye Ndiyabona. yabo noba kunothiwa ndiye eCanada. So ngumuntu endiyipusha nayo uyazipushela solo usebenza nomntu ukukhollaborata it doesn't mean uba ibane kwigroup yabo. Soloko isendaweni enye oko. Yabo unguPrince ndingu-ATP ndiyazivayela uyazivayela but ke angatsho naye ihlobo esidibene ngalo uba mhlawumbi ndiyibeke olwam uhlobo mna yabo mhlawumbi une-experience yakhe nakwethu yebo. Ewe uGrootman make atsho apha kule ndawo yokuthi mhlawumbe ikhulekane ibine-members ezingaphi and yona iqale njani yona make siqale apho ke mhlawumbe. Okay, but ikhululekani, I think there were 5 members kwikhululekani ne. Then 2 members couldn't pitch up rehearsals yabo. And ikhululekani stemmed from, I have to mention Ghetto Youth Uprising because Emotherwell we had an organization yabo whereby we had hip hop, clothing designs, poetry and all of those things. So ikhululekani, these 5 brothers, they met within that group yabo. We formed ikhululekani, but 2 guys couldn't pitch up for rehearsals. Then we ended up being 3, it was me, Yangu Ohave, which was called Memelane back then, Yangu Yakim, which is Mark. So there was 3 of us. So at that time, around about 2001, 2002, 2003, way back, and that was the same time in EC we started to introduce Evenek. Because at that time we used to record the English, and then we felt like we need to change the language because Abandu, they were calling us Mainika and everything. So that's why even the name of the crew was Khululekani, because we wanted to instill that positive message. And so EKK, people used to shorten it as EKK. So there was 3 of us, and then especially but the brothers started to do solo projects also. Ohave doing solo projects, Mark he did solo projects, now I did my own solo projects. But I was the last one, because I still had to, there was this thing, Jay, with me that studied the whole scene. Like I felt like I need to build myself as an individual to last for a long period of time in the industry. Okay. It came to my head. Like that was around about, when I discovered that, it was around about 2006. Because we used to come up again at the show, Sim the Binary. They were active. Okay, Trimmers Gap, yes, it was active. I remember I was featured with All In Wise sessions. Okay. Yes. Okay. Most people they shocked like there was a song called Marching to Zion. When I song to Mount Zion. Okay. I gotta be there. Dipa Mount Zion. I was featured by brothers in Sons of Light. We used to come in cookie sessions, the all-in-one sessions. So I used to come periodically at that time, but not push myself as a brand or I was going to release, but just to travel, just to study different places, so that when I know I've built myself properly,
then there's nothing can stop on my way. That's true. No. And where was inhloko zenyoka at that time? Yes, at that time when we started ikhululeka inhloko zenyoka zikho. You know? Okay, So ningamagama. yeah. Yes. Say it. Yes. Say it. Yeah, we are. We are the pioneers. like mna ke ndingumntu also straight talker to a point whereby other people they don't like that thing. We are we are the pioneers in the Eastern Cape when it comes to Ivenek. You know, like utangatye abantu, those were my friends in that GYU bendithethe ngayo iGhetto Youth Uprising movement. So abantu stems from that movement. Utangatye stem from that movement. So these are brothers I grew up with them. Unontsundu, the hit song. I was there when he was recording the song. Serious? Ulencwadi kaDangatye. I was there when he was recording the song. But why? Remember, he said, with me, I discovered to build myself first so that I can last long in the game. I had the opportunity to grow. That's powerful. It's I know it's not Dangatye's interview or whatever, but since you touch in because Yes. that song was big. Flame. Umtita wam. Yabona? Yeah. Yes, unontsundu nale lencwadi. Yes, those songs. Mhlambe ngokwawukhona ke ngoku kwakusenziwa pha. Yeah, okay. Mhlambe ungatsho wena mhlamba inokuba kwakusenzeka ntoni kuye ngela xesha. Ngaba mhlambe wayesenza ifiction or non-fiction. Okay. Flame. And he knows because we were so close at that time. It was a poem. Ulencwadi wakhe started as a poem, one verse. Yagol bente GYU. I will always go back to that GYU because the GYU movement used to do events like a cultural day, like your heritage days and stuff. So we had a woman's month event. He had a poem for a woman. Okay. Ulencwadi was one verse, the first verse of the song. So he used to perform Ulencwadi as one verse for a woman. So it started as one verse, Langom. So then came Ivileb from Joburg. There are brothers called Ivileb Productions. They came to a Motherwell because apparently someone told them, hey, go to a Motherwell. Those guys, if they can have like gadgets that can expose their art form, PE can blow. You know, so at that time we didn't have recording, we didn't have PCs and everything, but we had brothers who were just doing beats for us. So then what he did, he just did a second verse when these guys arrived. Because these guys came and then they brought beats for us to record on because they're going to put us in a mixtape. So basically, Langom uthetha ngayo bhuti, it was a poem of first verse. Why? Wow. He used to recite it in events, that's how perform. And then he wrote the second verse. And then when even himself, he saw that when that song was recorded, he was told in that album, Yala mixtape, Jonah, this song is going to be a single of the whole project. Guess what he did? He wrote an album. Wow. From that song, he started to do an album before the project came out. It happened that the project just said, John is backing up me, and then he continued the album. Yeah. Beautiful. But the story is on uthi nje story nje esikhiweyo. No, it's a true story. That's why I'm It's a saying. true story. That's what I'm saying. It's He wrote a poem for a lady he liked that we knew. Okay. Damn. Poem, first verse, we knew that lady. We knew the lady. Unontsundu. Humza. Wow. Then Unontsundu was written by Udangani, Abantu Unontsundu. But that was a story he created. Unontsundu. Okay. It was recorded with the first beat. I was there. And then it was changed. I was there. Wow. Yes, mhlambe wayengazibuyiseli mhlambe ngodlela obona ngayo ba yabona ngoku zange ndimfumane mandimbuyisele Okay. lapha engomeni ndimnqasha apha engomeni. Abantu, no, I know him. No, I know. I remember that time his first song was Abantu, yeah, before Unontsundu he dropped Umahosha. There was a song called Umahosha. Mahosha. Yeah. Yes, in that GYU mixtape. Then Abantu was a song in his project. Yes. So it's not, no. It was not a reactional song. No. Okay, Luya. That was not him. Luya, before I go back to ATP, yeah. Okay. Hey, malanoza ne si kwi-provinces zethu so lana sohlukana nokuhlukana nena like I want you to take me kwilandoza kwi-journey yakho like kwi-artist yase-Eastern Cape usurvive njani like sayazi okay asina infrastructures ezi-right asina equipment for lana zokukhulisa asina support. How do you stay surviving kulacala? Yabona mkhuluwa iqala laa nto from within
yabo, meaning wena as artist when you put yourself first, yabo, xa ndisitsho ndithetha ukuthini, ubone wena kwi-picture, yabo, ndingaboni uPrince ndibone mna kwi-picture, meaning ekhona engekho uPrince ndiyaya phambili, yabo. So iswebhayi xa wenze i-event ubona abantu abayi-2 utyhafe, yabona akho survival lapho, yabo. So indlela yo survive mkhulu wakuzipusha, yabo. The minute uzipusha, yabona ke social media ke thina mandithi mna, yabo, ndifike kwi-era emnandi apho izinto zenza ngelixesha usendlini ube busy pha uposte uthini. It's whereby abantu i-respect bayiphosa khona babona wena mos ba okay sure iyasebenza le. Leso sikhathi usesipana ucobhile. Ubuyenze loo nto 2 weeks back or uyenze ngezolo. Yabo. Ingone ezanto ziposta ngoku umuntu aqonde hey iyasebenza kanti content uyenza wena mhlawumbe ngexesha eli-1. Okay. Then la content uzawumane uyithini uyichopa uyibeke okay namhlanje zawuposta le ngomso uposte le. So ndiya kule way yoba usurvive njani. Uyabona mase abantu abaninzi batyhafile, yabo, oqondiwe akho support ekhona but abantu bafuna ubona wena upusha ubeliever futhi abantu basupport nabayibelievayo. Okay. True. And also balekile attitude, yabo. Okay. La way yoba greedy zonke za ways ezinye izinto ezikubangela uloza abantu, yabo. Xa ukwazi ucommunicate nabantu umamele bakumamele, yabo. Okay. Ingcebiso musungazixelelwa but kuwo uyahluza mosentweni, True. yebo. Umuntu wonke unamacala ethu, unalo icala le-grand, unalo icala lakho ibe nguwe oqone yasho, yebo. So iphala nto bhuti, yebo. Yazi ozanzolo nabanye abantu bake bakumenshina kwezinye izinto bathetha ngawe and ingathi bayayivuma i-pain game yakho. Maybe mhlambe can you walk us through kwi-creative process yakho xa usubhala ingoma? Okay. Yabona mkhulu wa mna andinguyanga umuntu ofundayo, yebo. Like xa nisithi umuntu ofundayo, yabona mos amajita afumanisa kuneencwadi pha kuwe uyafunda, yabo. Ndiyabawula uba ngulaa mntu but andinguyanga, yebo. Mhlawumbe ke nintswambu even more, yebo. But mna ndiyithatha ndiyise kulaa nto yoba i-social issues, meaning ekuhlaleni, yabo, ndijonge into ethile, ndicreate i-story esithile, yabo, about into ethile ba okay sure okanye okay ngoku isizini yamaphara ndicreate itrack yamaphara, okay kukwi-strike ecumakala ndicreate itrack ngestrike okanye ndiveze uhlobo endiva ngalo, yayibo, onomculo wam. So ndifumana ngolo hlobo wena mkhuluwa naxa ndithatshekile mhlawumbi ndikhubekile okanye ndigrand ndonwabile, uyabo. So ndibeka olo hlobo mkhuluwa, yayibo. Mhlambe njeba ixesha litshintsha ngositshintshile ngoku, uyabona kunee-beats ezintsha, kunendlela entsha ngoku umculo owenziwa ngayo osabizwa ngoba yi-hip hop. Mhlambe wena ungathi wena yintoni ekwenza wena uhlale ngolu hlobo okanye mhlambe usajonge utshintsho, usazawutshintsha okanye awuzutshintsha? Yayibona mkhuluwa amathuba oba ndithi ndingatshintsha because mna i-fan base yam i-fan base nangamakrutman aphangelayo, ngamakrutman anemizi, funeka singayibaleki loo nto, yabo. Wena uyazazi uba as i-artist nganye yazi i-target market yayo. Okay. Mna ii-supporters zam ndazifundisa uthenga, yabo. Even kwa-merchandise le ndiyinxibileyo but siyeza apho eziba siqhuba. So ndisafuna ukuphendula kulo mbuzo. Mna mkhuluwa i-wave lena, I'm not saying andinoyenza itrap ndenza umzekelo, I'm not but ndiyazazi nendawo and amajita ndiyaziwa ndiphuma phi, yebo. So ekuhlaleni xa ndinothi ndisaziwa ndiphuma kwi-area enjani nabantu ndiphuma phi, yebo, ndithi qise ndixhoma ngoku, yabo. I'm not saying abantu bayaxhoma but to me ndingayithatha as uba mna ndiyaxhoma xa ndizawubeka ithala mculo ungamanyelwayo kwindawo endihlala kuyo ne-surroundings, yebo. And ke kulaa nto ndiyithethayo yoba for you upusha into yakho, it doesn't mean uba kuzawufuneka uyeke le nto ubhiliva kuyo uhambe ne-wave. If le nto upusha kuyo iyakusebenzela because njengomzekelo Grootman kwakusithiwa mos isapota yikho kodwa mandakwazi uthengisa 720 copies album, yabo. Ndangqaya i-equipment ye-studio ngayo, isibane records, yebo. So
ndabetha i-street selling, ndajikeleza esitratweni ndiphatha speaker, yayibo, ndithengisa i-album zam zithengwa. And ke kwakhona lewe ka-YouTube, ngo-YouTube yakuxelela kubonisa i-fan base yakho ukuthi from 27 years to 45 years 67%, okay, ilapha i-fan base yam, yayibo. So ibalulekile laa nto, even naku-Facebook nguyakuvezela uFacebook abantu abakuritshayo yeyiphi age, yayibo. So as a way funeka uzisebenzisa uyi-artist. If upavelwa kakhulu ngamajita akho age ethile, okay, kuzawubetha la sound, lenza umzekelo, yayibo. So mna ndizisebenzisa kakhulu eza tricks zojonga loo nto leyo, because mna ndiyayazi uba if ndithi Grootman ndithengisa i-album, akazuthi umntu ekuseka ndithumelele imalini boy, yiclipha Grootman, bamba into zakho, yayibo. So would you turn it down mhlawumbe a deal oyifumana record deal mhlawumbe ethi ayingukho suka apho yenza le into siyifunayo, uyava ke wona naleza imali ibekiwe etafuleni njengoba nale usithi mhlawumbe umculo wakho nawo kune target market and uyakwazi ukwenza imali ngoku ibekiwe ngoku imali eninzi etafuleni, tshintsha ngoku yenza lo mculo. Mkhuluwa, noba ke ndingayibaleka ndithini, ichweba yona siyenzela yona le nto, yayibo. Okay. Ndingaleqa pha, if ndiyoyisakala ndorhulekale phambili, Okay. yayibo. Okay. Hayi ndingayithatha la plate, Ndiyasithanda sisibindi. No, hayi ndingayithatha la plate then ndibethakale phambili, because andizuthi ndizawuhlala Isibane Records ndinayi-record label, yayibo. So ayenza imali, idipende kum kuze ndipushe xa ndifuna ukwenza iproject, but nam ndibhizi zezam. Meaning xa ndisayiniwe andizuphangela mos, yonke into ilapha. So ndihleli nje esityu ndicinga imini yonke umsebenzi wam kucingana neengoma qha, yayibo. So yonke into ilula. So do you have artists as under Isibane Records? Mkhuluwa, andizuyenza nto. The reason yoba ndingenazi i-artist kwamna ndisafocuse kum, xa ndisithi ndisafocuse kum ndiyaspana, so ixesha nalo. Okay. Yayibo. Andinaxesha. Talking about it. Okay, it's fine. So Isibane Records mkhuluwa ndisayinanga mntu amajita qha ndiyawanceda, yabo. Nice. Amajita ndiyawarekhoda, especially potential uba ndiyayibona, cause nam ndincedakele ngolo hlobo. Kuba kubonwe i-potential, yabo, ndirekhode then isitudio sam ndasiricha ngolo hlobo. So nam ndiyabhiliva uba umntu ngokwenza iproject yakhe or ingoma yakhe angayifumana le nto ayifunayo, then aphele naye ezenzele yakhe into, yabo. Because ukuze mkhuluwa akekho umntu oza kuseyiva, masibe kolo hlobo. True. Yabo. Ukuze uzisave udipende kuwe, akekho umntu ozawuza kusave, yabo. Ayikho loo nto leyo, umntu uneengxaki zakhe, yabo. So push into yakho, uchola into yakho uye phambili. But you like to save abanye abantu, because usivulile istudio and awujonga ukwenza imali, ujonge unceda abantu abanye abantu. Injalo mkhulu. Mhlambe ungathi intoni eyona nto ebangela ba ikwenze like uvule, because iyakhona ba uthengise 700 copies. Sure. And then after that you bought studio equipment. Sure. Andithi yonke into oyithengayo ithenga uyazi ba izawubuyisa. Mhlambe le nto ungayithetha, mhlambe ucacise mhlambe kwakwindawo osuka kuyo, mhlambe into lento wena ibangela ba qiniseka wenze iqiniseka Isibane sizincede abantu abangenamali abangabhataliyo. Okay, and izintoni ezizijongayo, ingabe unceda wonke umuntu nami fike nto lahla i-16 yabe phambe nayo ba. Okay, jonga mkhulu wanza iqala kwinto yoba mna understand lesa struggle so dinga istudio, especially when abantu bengabelieve kuwo. Okay. Mna abantu abavela ngababelieve kuwo mkhulu. Approachile producers, yabo. But isithi zojonga isound endiyipushayo, yabo. Okay. It's not like umuntu nomona but hayi kaloku ixesha lakhe, yabo. Aqonde intwana ndiyayiva iapproachayo but it's not easy le sound yayo ba izanika nami ndithi Grootman, because before ndifumana Isibane abantu ba approachile Grootman ngicela ukwenza 10 songs, ndiyabelieve ndizawuthengisa. Yeah. Ibe hard la way. So ukuphendula iquestion yakho mkhuluwa, into ebangele ndifune Isibane Records, ndisifuniswa kubeliever Isibane Records. Ndasifuniswa into yoba mna ndiyaspana Grootman, i-artists ezininzi aziphangeli, amajita aye afocuse kwi-art, angafuni uphangela, yabo. Mna oko ndiqale i-art ndaphuma esikela ndaspana,
yebo okunandispan. So into endiyenzayo imali ye-art even nee-bookings zeentoni imali ye-art mna mkhuluwa andiyithathi ndiyibethe kum ndi-investa kwinto ye-art. So yayifikile laa ngqondo uba nesazithonga uba thenga imoto equipment la equipment izandilasta ne-30 years ne-20 years and ke noba ndinoyispanisa ngoku but izawulenza utshintsho yayibo. Ndenza i-double album pha ndanika uPhizo andimixela andimasterishele, meaning la way yoba nestudio mkhuluwa etondwana la indivulele amathuba yandinikisa i-respect uyibeke enyanisweni. I can get anyone endimfunayo. Anyone. Powerful. Yeah. Because anyone, I'm telling you. Your own thing. I'm telling you, anyone. Meaning, I used to buy beats, but ngoku ndiyabethwa ngebeats. Bayekuse, because abantu and blame, bajonga into yoba, they check, ingaba lo mntu ngosipana naye, ikhona into ekum ezawunyuka. Uzoyizuza. Yabo? So, ila way, yabo? Ungayifakanga umzekelo nemali, but ke ekugqibeleni nawe unokwenza into zakho for release into ongazoyipusha. Yabo ufuna ukuxa unceda umuntu. So ndiyaklam question yoba andivuleli ngathi umnyango hayi kwazi speaker wonke umuntu makazi. I check potential emkhuluwa how serious you are. Yabo? And also amajita trap ayarecorda pa kumaninzi but ndifound umjita uyarecorda le way andibone ifake nakwilink andibonile iphelela apha elokishini. So mna ibrand ka-ATP mna esibali benditshilo eqaleni zange ndiyijonge iphelele eCumakala. Le brand nalijongele iphume out there. Yebo akhona amajita eCumakala antswempu kakhulu antswempu but akuncedi mkhulwa ube ntswempu ube ungayi ebantwini ezibox. Sometimes ungacinga untswempu uyodibana namajita kwezinye indawo qonde hey awuyadlala yafiwa apha. Yebo so inje yala. So yiloo nto uthi makazinxibe. Let's talk about that. Let's talk about that one. Uzinxibe amasimba sikutheni ngoku shop. Okay mkhuluwa la track ithi amasimba uyayibo. La track isukela kwinto yoba wena mkhuluwa eMonti yabo. Yeah. eMonti there is a brother yabo ekuthiwa nguBlack Saya yabo. Isuka kwinto yakhe la ngoma yabo uyenza nje emfutshane kulando yoba mkhuluwa kufumaniseka ba mna ndihleli nawe eCadenza noGrootman noPrince yabo. Siyazana ndinengoma yam oyithandayo ndiqhela uyiperforma ndikubize staging le ngoma uyayithanda yabo. Ndiyiperforma le track staging then ngiqonda kuba uyithanda le ngoma uqhela ucula kanye phezulu kwale beat yam ndithi man Grootman ndenza i-album apha sizaba bayi 12 i-outro ndicela undiphi verse yebo. So isukele apho ndathi wonke umuntu ndicela yoleyisela pha kum estudio amajita mosana estudio zawo but ingasuyi respect xa nisithi anokuphikisa mna noba nestudio uthi ucela iverse yam ndizise kuwenza kukhwelisa yabo. So iqalele apho laa nto uba uGrootman yena akanosuka phi e-East London ayorekhoda iverse yakhe kuMesibane Records. Yintoni lena i-special noba ke ndaba rongo ngothi ndifuna equality eyi-1 efanayo yabo mhlawumbi ke ndaba rongo yabo. Kumnandi urekhoda itrack estudio energy yonke laa nto yabo. So ndafunda wonke umuntu akandisokolisanga okay nguye yedwa lo ufuna i-special treatment yabo hlobo lwakhe. So Ngubani lo mfowena? kuthiwa nguBlack Saya. Okay, Black Saya. Yeah, so ke ngoku Zenza ntswempu. So ke ngoku fumanisa ukuba xa ndihleli noma yayibo. So ndizawuthi koma man yazi ihamba incoko mhlawumbi ibe ngoBlack Saya. Ndithi mna hama mna ndidibana noBlack Saya yayibo. Andidibenanga noBlack Saya mna sibhidene yayibo. So nabo baphinde bayohlala noBlack Saya xa uraiseke igama lam hayi lo ntwana leyo. So kumane kusenzeka lo way leyo. So ibe ngathi uGrootman ndithetha ngaye kakubi yayibo ngolo hlobo. So isukele apho lo way leyo. Okay so ndaqona lo up and down simenzayo yayibo yandika le hip hop le umuntu we-hip hop naye mos jonga mandibethe track yapho ndamamela la beat ka50 cents ndihleli pha isibhandi ndaqonda when it drains it pours yabo yabo. Okay so isukele pha qonda jensi kutheni ngoku yabo thetha amasimba ngam qha ndiliyilo
ndayoleyisa laa track phaa kuma-air makabethe ihook wayihlanganisa unjita ichorus ndabe ii-verses nezibhaling ndandibawela 5 verses mate ayithatha 7 minutes I'm telling you ine-verses ndathu laa ngoma ndandibawela 5 I'm telling you and ndaqonda ukhula amaqhuza akho pha uthi makazinxibe makazinxibe baze ndandiyazi laa track izawuspana ngendaba yoba noba andiname dropanga but kuyaziwa ii-shots baziyaphi Yeah. and abantu bapha emonti abamaziyo nabayi-understandayo bazawuyazi yaphi yeah and ndazixelela uba nabani na unoreply kulaa track ndade ndayicacisa noba ndingadiswa ngabanye abayi-10 abantu bayibeka ronke ngathi ndidisa imonti it's not about imonti yayibo so yi-hip hop kaloku le noba into awuyibekanga ngolu hlobo uyayazi yena laa mntu bayiyaphi le wareply And uCinderella soze angasazi isihlangu sakhe. so yenzeke ulaa hlobo laa track ithi Amasimba mkhulu I know ayihambile Lezo singakapha. then ke ngoku ndayishutela nevidiyo ke ngoku shout out to staff yabo wayibisha staff yabona ngo-music video yabo yeah so and ke i-response yayo yavele yajika ebantwini yavele yangathi ayo-distrike kwathandwa i-hit song abantu yavele yayihit ubona i-dis song ingahoywa into yoba yi-dis yavele yayihit ebantwini Perspectives. qonda ama nasiyihoyanga ye-dis fundeni simazi nalo Black Saya thina yayibo hit lena Akaziwa nokwaziwa lokhu nothuluka uMadoda. njengomkhuluwa wena Prince ndivela libala TVL yeah izinto ezilolu hlobo ucinga uba zizinto ezi-healthy kwi-industry ye-hip hop xa uthe waziva uba ingathi mna nobani asibone ngasonya make sinquzulana apha engomeni ucinga uba yinto e-healthy leyo diso And understanding the hip hop game mkhulu, as someone mna started rapping in 96 yabo hip hop expression yabo so in the way MCing has to do with the expression. So when he said he's gonna do that, I was like, okay, then let it be, because that's how he felt. Yabo maybe you might remember into Nas no Jay-Z, yeah you know, and babengavan, but that work yabona lebesendo ithethe into bana it was a diss track and then it turned to But abanye a abantu hit song. I-album kaNas u-Stillmatic ne-album ka-Jay-Z u-Blueprint, they blew 2001 get diss tracks, because within hip hop you express what you feel, and hip hop in the ego, Too much. hip hop in the ego, and then get rap, then hip hop, like Hip-hop. MCing in their rap has to do with the commercial whereby you have to but when it comes to hip hop awukwazi uyeka nje, because kaloku hip hop is generated kwinto ze-cyphers yabona, battle rap and everything. So when he said he's gonna do that, I was like, that's hip hop. You feel you want to express that energy, because kaloku i-energy yonke laa nto, yeah. So I can't be against him, because I understand the hip hop culture, Bayona. the expression, and I knew where he's gonna, because even I recall ebesahlele egaming datsho kuwe that song you must be ready, you must be ready what's gonna, you're not gonna drop the song and then uphinde uhlale esitulweni. Guess where we are now, Cape Town. You didn't believe that we would be here. Tell them. yabona la track I told you. iniphathele ii-bookings I mkhulu told you. track yabo yanikhulisela again nebrand yami ezibabe ntusha yabo babanintsi abantu abafuna ii-previous albums zami fondini ubuphi yabo so majitanga ko-Facebook alapha eCape apushayo xa ipostile feedback yabantu yabo ila way yabo nabantu kusemfethu hayi lambo El Nino yo brother ka El Nino no yabo Yeah. so yawo El Nino yabo Kanenge voice. yabo yivoice yami lolu hlobo yabo so and ke zange ndadibana naye mkhulu yabo nawe uzodibana naye ungadibana naye ngekudala so mna ndiyathanda mhlawumbe xa ndithe ndayifumana into ndifuna uyazi ngcono ngcono. Yeah. So wena ngokokwakho ngokubona kwakho, what is not hip hop? Because you said laa nto ayenzileyo when you heard him isithi okay Yeah. what is not own view What is not hip hop is that thing of trying to live something that you are not. Okay. This is what has caused many artists to drop one album and disappear. Yabo?
kukho scenario buke ithetha people might come with money and say do this. Yabo. Then artists who didn't come from that culture, a hip hop of doing who you are, they drop one album, get the money, Disappear. die in the game. So what is not hip hop is you doing what you are not really you. Okay. Whereby you have to behave and act because you want to please, be it staple circle or maybe the current wave. You know, well, that's not hip hop. Hip hop doesn't go with the current wave. This is why the real hip hop has been existing since the 60s. You know, it's still here. Like the original sound is still existing. You can still play album Wu-Tang at 93. Still makes sense because those brothers, they still have that element. The background, the information that they had. But the guys who might have released a song last year within the same culture, TikTok. today, because there be wave like amapiano, Z-Waves. Who knew Kwaito? I remember when I started rapping Poti, go 96, we were told, guys, no skenenze Kwaito. Kwaito was booming that time. We had pressure go Mandoza. They were kicking it. Mandoza, no do. They were giving us hard time. But because of the cultural identity, hip hop, we understand. Here am I, Ipi Kwaito. Practical example. Ipi Kwaito, but the brothers that influenced me at that time were consumed by Kwaito. Yaba consumed. Yabo siselapha kuwe ne Hotman yam yabo from kana xesha wena wawusenza umculo till el xesha lethu likhoyo ngoku amajita sarephayo. So ungathi yeyiphi umohluko oye wakhona between ela xesha langoku yana ni rapper ngalo nexesha langoku. Andifuna ukuthi ngawutsho who is dope between that's another this thing. True. So what's happening at this time? Like uyibona njani hip hop scene at this time? I think the difference goes back but at that time hip hop was a lifestyle. You didn't have to do music to act to be something ongeyiyo. From the I was not aware that rappers were making money when I started rapping. Get what I mean? I was not aware people are getting booked for gigs. I don't know. You were just expressing yourself. Because when we come to from ciphers, cypher sessions, and having to speak music for the love of your people. You know, you want to change the conditions of where you're from. Okay. You know, to Cabo Gumpango 2005. Okay, brothers are getting paid with rap. I've been rapping since 96. 2003. Okay, rap ya patal. All along, I didn't have the mindset that I can be paid with rap. I can be a millionaire or whatsoever because I had that love because of how it organized myself and kept me from a lot of things. From the way I am, hip hop saved us from a lot of stuff. Like they were drug tales and everything in our societies. So hip hop influencer, hip hop Wu-Tang, we are born in information, history, and all of those things, having to stay away from certain things in our locations. So I was so channeled to learn about positive music all the time. Positive rap. 2002, Dead Press came, Immortal Technique. Also the level became more like that. Okay. So that's why even with my sound, I never felt pressured to be one of those artists who have to drop an album because I have an expected audience to impress, or I still want to make it. You know, I've met people say, hey, dude, CVL, you must fake it to make it. Okay. Then I said, no, bro, what I'm going to do, I'm going to get a job. Work, build myself, build my mind, build my character, build my bone structure, because you can have a hand, but if you remove all the bones in this hand, okay. And so go also bona after like 2005 niggas are getting paid for staging, performing and all that. When njani ke ngakubona ba ngoku nam uzawufuneka libhatele. Okay. Ulungisephi ubone udonile wazi wabhukwaphi Poti? When I think when I started getting booked is because the more, because I didn't change my style, I didn't change anything, but the hip hop had that wave thing also, whereby artists started to sound the same. Started to, I think the time where Drake, they were coming in, Lil Wayne were coming in,
even a sound yachinja yabo. So with me, what kept me outstanding is because abamaithandi were different, bayithandi were real. Okay. With me mna ke I've developed a certain lifestyle beside umculo yabo. Like there are people who are inspired by the disciplined lifestyle that I live. Yabo, I'm not involved in a lot of things. You know, I have youngins who I mentor and all of those things, you know. So I develop a random now, whether I'm getting booked or I'm not getting booked. I'm just going to maintain the positive energy. I believe in energy, but I believe in energy. So uzama ukuthi xa undiphendula awukhange ube khona uadjustayo vele wahlala I just enhance who I am. Okay. I had to be more solid because I remember I said I discovered, okay, how long can I be in the journey? My plan was to not how fast, but how can I last? Okay. From how fast to last. Others are fast. But they don't. I had to last. So that's why those I started with. iyavakala Inhle futhi. and inhle and apha inhle khona inhle kulento bangaba siyacacelwa ba because ngoku artist ezintsha ngoku ezingenayo emculweni Yes. the only focus is this one ndifuna ukwenza imali engaphezulu kobani ndifuna ukwenza more eyeni focus yayikubani ba ipen yami ndifuna uyisharpenisa ngaphezulu kubani yabona i rhymes zami ndifuna uhlala ndifuna ukukhula ngakwe rhymes ndifuna ukukhula ngakwentoni ngabe ndingayijonga and mhlambe xa ndifika kula cipher bendikuyo kunyaka ophelileyo ndifuna ukufika ndingcono uyabo no inhle kakhulu mhlambe ekujongeni kwakho ngizamuva ndiye ku ATP ekujongeni kwakho xa uzawuthi uthatha u ATP umsondeze ngakuwe zindoni ezizinto zi-inspire uqhumba Thixo wami umfana ndiyabona uyazama Okay. kodwa ndingamthatha iba zindoni ezizinto zikwenza ba ube nomdla xa umamele young artist mhlawumbe iza kuwe ithi ngicela undifake ebuthi Hey, it's Ganzonzo rap. You know that concept was a concept that we were given Kukulekan, like this is Ganzonzo rap, like we were too heavy back then. Okay. So it's kind of like a name I gave it to him. But he's no longer that young oak that it boxed me, you know, because I can feel, you know, the heaviness in him. Yeah, you know. I think eyona nto iyasenza sivale or mna ndiresonate naye ATP is a positive individual yabo. So mna what resonated with him because mna there are a lot of artists that I've worked with in the past yabo yomculo yabo but the energy in the lifestyle yabo maybe background indlela esikhuliswa ngazo emakhaya those things they also play a major role. So with him the positive energy and the purpose of what he do, I know he loves the art, I know he want to get paid. But who he is in what he does, who he is in what he does is what connected me with him. Because I could see his heart. Yeah, but hey, this brother is about positive life. Yeah. You know, he's about his people, you know, his fan base, you know, where he's from. It's very, very important. And really, umntu umva ngendlela athetha ngayo ngendaba asuka kuyo. Okay. If you want to judge an individual, look where he stays. So when I look where he's from, and how his people loved him, I was like, I can go far with him, you know. He can introduce me to a lot of things, just like even now, because each generation aphume kuyo yena nendlela ezininzi ndisifundiswe nguye izinto ezininzi. I didn't care about registering my music. I come from Nandi legend. So even I remember my first EP, you know, when I had to drop my first EP before I did a tour. I did a tour here. I remember who was active 2012. I just forgot now. But I used to go in Delft, Emfuleni, Rakazi. Rakazi was a sport that was active at that time. So I was doing tours from 2012 up until 2017. Like every month I would come to, you know, brothers would be assisting me in doing events. With me, going back to London, I've engineered myself to do my own events. I'm not afraid, but I do my own events, call brothers into my lineup. You know, I don't wait to people to book me because I understand what I'm doing. You know, I might not resonate to others that way. I've developed a system whereby how I see myself determine how other people are looking at me. Okay.
So if when you don't respect me, it doesn't drop how I see myself. Okay. You know? Sanglang. Yes. So with him, Kengoku, that's one of the things I saw was like the way he's looking at himself for ATP. It does not matter about but out. He doesn't see himself as a out. Yeah, so I guess that's what has been kept us moving till this far. What's befuna si Yeah, and we are approaching an hour now. So ungaya benifuna siye pha kulandoza kwi-discipline nelandoza before ndize kuwe for ilandoza langoma yakho ithi elaxesha ne. So benifuna ulandoza wena Hotman before siphume kuwe ne uncacisele ilandoza kwi-hip hop culture ne-discipline zingahambelana njani. Hip hop culture, Puti, there are 5 elements: DJing, rapping, graffiti, poet na ibale. Break dancing, Okay. Knowledge of self. Okay. This is the 5th element. So each discipline grew from that knowledge of self. The more I knew my history, the more I was aligned with the instructions, the principles. This is what you see where the name came from now, the principle of hip hop. So hip hop in general as a culture, it has 5 elements. Okay. Whereby knowledge of self is one of the key things. So a discipline developed there. Like, okay, if everything else developed from this knowledge of self, remember anything which is cultureless is dead. Okay. So anyone who does something without a certain culture will bound to change in the long run. So with me, I discovered those things. Okay, I know, let me develop this concept of discipline. I feel even we as Abantu Abamnyama, even not as Abakos, Xhosas were always known as the highest disciplined individuals. These are the people of order. Discipline has nothing else but to do with order and balance. No one is about the other, but everything is put. Look at these lights. The light, if we be not at all. No, because of the order. That's what discipline does. It puts into order. Not how I feel this light should be, but the order of the room. You see, this is what I'm introducing even in my music. Let's put things to order. Let the man let them keep the order. Let the kids put the order, and then we see. Quickly, order. Let order. Sesikuyo chief. Let discipline. Is it your brand? Yeah, brand. Kawugene kuyo. How kuyithengise ngokukhawulezile. Discipline. Or he brand the merchandise which is for sale. I do have pages on Facebook. Discipline, lifestyle, sweater, 450, the hoodie 550, I have VPNs also, 250. So for now, that's the only outlet whereby people can reach out for me. But the whole idea is to have the actual store. I want to come here. My first store, I would like it to be here in Cape Town. Because the Cape Town is really a space. I don't know why artists are sleeping in Cape Town. We see that artists are sleeping because this is where your branding supposed to. Because for Omar Cross, apparently he blew out here. I know. From a PE. You get what I mean? So Tina, if we can come here, establish, it's fine. So for now, discipline is available. Branding, so from sweater, hoodies, beanies. So it's gonna innovate also to socks and everything because discipline is a lifestyle. To people who are not from Eastern Cape, who are outside of your province, singayifumana njani manje? Do you courier? Couriers is called about the couriers we are using PEP or whatever a customer will prefer. Another quicker way that a customer can suggest, I do it. You charge extra cost. ATP, yes. So now let's go back to ATP quickly before sivale. ATP mhlawumbe izinto lesingazilindela kuwe usebenza phezu kwantoni ngoku kwenzeka ntoni ATP mkhuluwa izinto busy zizo busy with the visuals ezibani man and drop visuals ndispana no staff voy when it comes to visuals but yeah yonto ndiyipusha yodwa leyo ndikhona na kwi branding le merchandise ninxibileyo with the Don hoodies yabo ibrother from eGqeberha yenziwa nguye ngesandla yonke lento endinxibileyo. I had el gama lika Don hoodies for ixesha elininzi ngathi thina uqala zive just khawulezisa nje ucacisa uDon hoodies ngubani and wenza ntoni. Okay, uDon hoodies nguHotman okuthiwa nguSiphiwo from eGqeberha uhleli apha eCape Town for ixesha elide uyayibona la brand okuthiwa ngu-Aluta Continue apha eKapa ngelayo zenzomo
Yeah. nguye lo wayithungeza zinto uqala zive bebencikwa nguye yabo yeah so ndipusha ibrand yam nami isibane epusha uDon Hoodies wakhe so sazidibanisa zombini so kwi-collaboration sobabini meaning that's why uzawubona Ne-logo zethu. yeah so siziphethe nangoku impahla saba ne-stall yabo apha eCape Town ezibasela apha kule tour sithengisa zona impahla iskipa yi-300 yeah long sleeve i-350 isweater hayi uzasikhupha uzawufika ixesha lakho uzikhuphe izinanazelise Izinanazele. price ndisipana naphezu kwe-EP but uyabo ndimane ndidropha ku-Facebook i-short clips nako-TikTok like mandithi kwi-socials uyabo ndiyadropha phaa ndinayo itrack endizayireleasa ngokusoon ethi elaa xesha uyabo ndihamba nomjito okuthiwa ngu-CK Monti kwaphaa e-East London uyabo so laa track it's based on elaa nto yoba ndithanda utshekha banxabile abantu abazawukhumbuza abantu uba ekusela yaphi elaa xesha kwakudlalwa yabo oMamCheli yabo imoto zestena yabo like wonke umuntu mos unestory to tell about xa unotsho wena wayaphi la utyhusi wakho wathi uqala uphangela watshintsha yebo wonke umuntu unestory about lo way umuntu ebelingqina lakho 99 usaziwa kuye edladleni noba ukho uvulelwe eflatini yakhe yabo hanozala ndifikile uvulelwe ngenezwa uzubantu awuphangele yabo but ke ngoku ihamba espan ufumana intoni otshoma batsha yebo itshintsha ngengoku imagine mos apha eKapa mos abantu abaninzi bahambele yebo so umalume xa isithini xa ifike elalini phethe ibhotile phethe impahla for abantwana omakazi ekitchen azenziwa ngokezo way kondlala umatrasi phansi kulalwe yabo kuyocelwa iChristmas ayicela njani iChristmas unqonqoza pha umntana umluzile lo hlobo kuba ke kusenzeka lento kwi-society ngoku yabo so abantu awunovumela umntana akho hamba ecela iChristmas angangabuyi kuloo nto leyo so kulaa track ndizama ubuyisa ezawe ukukhumbuza abantu bayikuse qonde nawe naxa uyimamele ngeli umjida ya ucinga njani le way so iba ila way nam ke iyandibasela laa nto kodwa because I used to ucinga olaa hlobo xa ndimamele ii-artists ezibe ndizibizile amajita nqonde phi yabona esi story esinjena besicinge kutheni kanti iyazenzekela la yebo ivele ithi gqi laa nto uba okay ubethe istory esithile seway nawe uqonde xa ufike wedwa kodwa nyhani man yebo so ilolo hlobo le project ndizayidropha i-based on ezo way wena mkhuluwa yabo but andikayithi because ziyazenzekela ii-tracks so ndizavele ndithi kwingoma endizenzileyo ndiselecte phaa imnandi ke laa way yoba ne-equipment laa nto bendiyithetha ungarekhoda na-200 songs yabo noba ezinye azisebenza yabo awunomosha ixesha le-producer funeke uba u-aime u-10 songs ne-producer ilindele wenzela 10 songs ube wona ujonge ukwenza 20 then uselecte kulaa 20 before sibaleke wena dancer ne and kwaye nam ndinexhala lento yokuba mhlawumbe ninalo ixesha mhlawumbe elingakanani mhlawumbe ninganalo mhlawumbe ixesha mhlawumbe lothi mhlawumbe siphinde mhlawumbe sihlabe imibuzo emibini nemithathu sibona nje ixesha kaloku ningabantu abalekayo of event asifuni uba ngathi ni unprofessional kanti nenziwe sithi nditsho loo nto that's why ndibe ndijonga uba masikhawuleze sivale sithi qhwiqhwi understand ukuba ke nathi sishini bendirhalela nje like 1-1 ke yabona uzawuthi 1 nawe uthi 1 yaqonda sivale emva koko khawuthi qabaqaba nje kancinci mhlawumbe uBhutmboza yena nisebenze njani nenhloko zenyoka kanjalo okay mkhuluwa ndizayibeka kwindaba elula uTamboza ndandirapha nomtshana wakhe uhlala phaa e-ereni nosemkhuluwa yabo wayesenza amaholo nenye ibra ethiwa nguKenny emsapota phaa ndandipantsula yabo ndirongo handihorho yabo ndandipantsula nyani ndisusa rhutman yabo emaholweni before ndirap so uTamboza uyandazi ndiyilayithi nje phaa ekuhlaleni ipantsulayo yabo so wothuka naye uba ndiyarepha yabo yabo then ke ngoxamamela i-content i-concepts itswe bhayi ndiye ndaspana naye ngosuke naye abona uba yamfithu yabo cham kule level yoba singaspana soyi-2 so ezibana ndisitsho abantu a-inspaywa ngabo
ukuze ndipushe. So I can say abakhuluwa they basebenza ngento ye-work ethic nobona nawe. So ndisebenze nabo olahlobo nakula project mos ndiyenzile la double album. Ndisebenze nabo pha osigqibo, ophizo, osiba, inhloko zenyuka, oprince eBhayi. Like nisebenzise i-OGs kakhulu apha eKapa. I think nisebenzise abantu abayi-6 Nahum nobanibani yabo. Usipanile. Double album khuluwa 17 songs. Zamixwa zonke nguphizo, zamasterishwa nguphizo nabekisa recorde pha. Wow. Yabo. That's Double beautiful. album. So indizama uphendula lento enhloko zenyuka ba abakhuluwa ndispana nabo lahlobo qho xa ndikhona ndihleli uba pha kum uTamboza and nayo spana ku project yakhe. Yabo usebenza pha kum project sayaphi inhloko zenyoka mhlawumbe uyakwazi zenyoka sikhona mkhulu. Okay. Sikhona inhloko zenyoka sikhona. That's Sikhona mkhulu. No, bensiyakulawenza benifuna siyivale ngalantoza benihalela phopo siyivale ngalantoza ngethoy yenu like nisicacisela uba okay ithoy yenu ingantoni and wani sike uzotourisha apha eKapa. Ingaba ikhona indawo enizoperforma kuyo apha kufitshane somewhere noba ngubani nawo le ozohalela uyiplan ozoyiphendula like ilantoza ithoy yenu ingantoni and ni-hope u-achieve ntoni kwithoy yenu and ingaphela nini. Yeah, ithoy yethu mkhuluwa uba lapha eCape Town iqale izolo. Yabo, iqale izolo. Siye sabhukwa nguBrazuka apha eCape Town khona uHrishman uthiwa nguBrazuka. Then ke ngoku nami ke ngokuba nisazana namajita nda-outsourcer kubona uma xa usiya endaweni ba-brother zami zabe ndilapho so zenzeka ke ngoku nezinye yebo. Meaning isispaza khazi izolo besibhukwe ngumjita besineshow ibiye yethu. So sine supporting acts pha amajita yosixhasa yabo. Izolo yabo besikuyo saphuma around 12 ishow iphele around 12. Then namhlanje sipha selective live up and down ngomso siya supporta napha kwiGumba Sunday sinqumle. Ayinjongo yethu about letho wena mkhuluwa klanto yoba iEastern Cape siyasebenza bhuti yabo. And sijonge phambili bana singayijikeleza neSA le. Adlali futhi. That's the plan. Sijonge ujikeleza yabona ndisizokwesibini apha. Okay. Yabo sizokwesibini apho Phizo ubesibizile 2023 yabo saya eSibaya yabo. Yeah, so sisajonge forward uphinda sibuye. Okay. Siqhubekeke sidlule siyena kwezinye iprovinces. Yeah, that's yabo. So okay. Yeah, so injongo yethu mkhuluwa is to represent Eastern Cape nathi yabo. Yeah, is to represent Eastern Cape. Lanto bakuthiwa amajita se-EC yazimela wase-Western Cape yabo. Nizowathi bathi. Yeah, mna ndifike kwi-era etshoyo yabakhulu aba mna ndisebenza ngezo izinto yebo. Ndikule generation ndizixube ebantwini yebo. Le ndoda izokwenza izinto zenzeke le. Yeah, hayi ke masivale kanjalo because besihalela thina ngesiphinde ngesicole because inintsi into esihalela ingokola uyaqonda kakhulu apha masiyeke phofu izawutsala loo nto but aske ndichaphazele nto ube nomdla wohalela ukuyiphendula loo nto. Khasivalele man, khasivalele nantsi into khona into endiphetheyo wam. Alright, ivolume injani ke buthi? Yeah, iyavakala. Iyavakala noko ne? ATP Uzawutsho kumba ndiyihlise njani? hayi ndikuwa. Alright, asiqalele. Yeah. ATP once again. EC stand up. Yeah. Ngiyaba nami ndayifuna impilo egrand ngixothi ikati leleziko ngithengisele brand. I've been rocking stages I couldn't understand ngicela uba iclown igodi ngidume nge-seconds. Shout out kumabibi jumpile techno stand. Let me pour my heart kule art ngishiye ubuthakathi mangapha ama-MCs adope angaphumi ye-TV khululekane manscap ne-IZE sikhule ngabo Phizo kwisikolo secawa ikhona imbizo lizobikho umazingo BK mna ngoRaslitzo. They say mabengibona I'm a conscious rapper cause andistike kulama concept yami habit yachecha so I behave ngabo thusi. I'm not even for sale etolo kanyama yembuzi. It's a new chapter for solo ngifamekile ngiswela amaphiko weziphiso sezinto endizixabisa singeka no offense ngiyaxhalisa Kaizer Chiefs kwi defense yaba ikhesi umthola kadlalisi nange given chance wasibona usubu khona wamnqolo buK distance kwa intense wanyamala lu major existence for the stance kwama last to just blessing last
just dance so you could see bro now I'm a CEO isibane will sign uzola kunye ne-H2O what a dream kodwa kwi-vision ndiyabhiliva ingabhalwa phansi sisenoyi-achiever sangaphela amandla noba sendibhityele ezibhlukhweni vuleka mhlaba ndingene uzingcola uzithatshe entliziyweni xa sele ndisiva ubunzima ndwisha funa ubunina ndijika bujita ngosijiji sinqam nandithwala iqhiya ngaba amadoda phandle apha ezimofa wiswa yila pain depression relationship that we can maintain wish I can fly njengenyoni kweze indlela kho majikwa njengefoli I'll rather die than to follow abantu abalonely set me free ndibe empty kuloli yeah ndibe empty kuloli gone are the days of breaking about punchlines gone are the days inspires us to make Cape Town in case you're wondering we make music all to have fun ndawuthibathiba njengesigama noba sina rhyme we got lyricists OGs but they don't shine sibambisene intwana ze-trap cause asina line sibhobokile impokotho chweba zehla ngedolo too long in the game usasikarela amakopolo siphakamisa weights ezizithipha khona emisipha Wow! Alright, masingena mkhulu ungathi uyatsha, ungathi uyatsha. Umkhulu uyatsha makangena. Uyatsha. Okay, mamele masenze song. Masenze song. AP ndisuke ne achophe ngapha makachophe ngapha because inathi Yeah. CV Elohim, the principal. Discipline time, eh? Yeah. CVLLLL. CVLL, the principal. Discipline time, man. Let's go. Real hip hop, yo. Yo. Do you know who's your enemy? Who's beyond economy? Food prices, taxes, who control your currency? Third world country philosophy, Rambi nation theory, private sector, who has public authority? Black empowerment without God and the prophecy. Blue eye, white Jesus in black communities. Do you know who's your enemy? Who's beyond economy? Food prices, taxes, who control? Today fools got riches, intelligence is grounded. Abelungu did deceive my people with lies, that if you got money you are wise. The wolf in sheep clothes, now Africa is blind. Black on black attack forecast the white man's smile. Slaughtering of human flesh, black. Who gave you a knife? Who made a gun and take a side to colonize? Who sold my forefathers for 12 cents, 40 days and 40 nights? Who told us the devil is black and Jesus is white? Who told us the devil is black? Hey yo, I said, yo, do you know who's your enemy? Who's beyond economy? Food prices, taxes, who control your currency? Third world country philosophy, Rambi nation theory, private sector, who has public authority? Black empowerment without God and the prophecy. Blue eye, white Jesus. Yo, kubantu abancinci komncinci nomdala esizamba indlela zasibulala emncumeni satshona sivuna iziqhamo zalapho silime khona kusekho nokhanya kukho ubumnyama nobuzima elanga ecawu sesethunzini lokufa ehlabathi liyavutha abakholiweyo nabaginyu Yesu nabo bayabhubha ngemvula yetyhefu yamangesi amantombazana hambaze ngamakhobo kempahla sibona amanyala buntu phele emehlweni nguwashiya ukuzala abantwana amadoda yalalana amantombazana ayaphuza tata badala bayaqeqeza amakhaya aqhekeka isimo sicacile usathana uyapheka ndizele kwelihlaba selinkenenkene ngempilo limathumba ntaka phansi kwempandezelo sikafaro abelungu bedidiyela inyunyu fast food ukutya kungxamile kutyhefu eyenza sidumba amathumbu odyakalashe bathi indoda ibona ngesiso esikhulu. Yes. Gaba nje umuntu nje atsho nje ngokukhawuleza ba mhlawumbe abantu xa befuna umfumana bangamfuna bafuna umlandela bafuna umamela ingoma zakhe bafuna ujongana nomsebenzi wakhe edlulileyo singafumaneka phi laxa ubhukishwa ungafumaneka ndawoni basiqale kuye mkhulwa ngabavulele. Okay, CV Elohim, the principal. You can get me on Facebook as CV Elohim, the principal. I have a page, I have a personal account. Instagram, CVL, the principal. TikTok, CVL, the principal. Discipline Lifestyles, gmail.com is the email for any bookings. Anyone is interested. 400%. Eyo bafethu, searcha ndawo yonke, ngangena ku Facebook, ATP Vumti.
TikTok at ATP Vumti, Insta, zonke socials, ungene na ku Google ATP Vumti, VUMTI. The number yami yafumaneka 071 75 29 859. Yonke into oyifunayo nomdla ngayo ne-album zami ezidlulileyo. Dango. Ayo fam. Please man, ndingaluvuyela uthando lwenu, isupport yenu, nazi impahla ze-Don Hoodies with Isibane Records. Le isweater ndiyiphetheyo ngoku yi-450, inomntu apha eCape Town, nguJola nansi. So ndiyomdeliverishela nayo uJola yi-450. Lena ijacket ndiyiphetheyo yi-650, any color iyafumaneka. Awupisa kangani lo color uyifunayo. Nalena isweater yi-450, iyafumaneka any color onomdla wayo. I-t-shirts zonke i-colors zikhona, zinjini i-t-shirt i-350 i-t-shirt, iPanama i-300 rand, umnqwazi i-250, any color. Ndabulela kafethu. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah. Educational, yeah. Conversational, yeah. And intellectually, the gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually, the best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah.